Atanoh he tari 29 December thlapa châ ta. Atanoh he ECM KTP College vâ ta one day sport hnei ta, Maize Club field liata. Chatawhta la he tahmâ he la he ML Ulander football team na thokha vaw ei ta. Chatawhta la tahmâ ta eima hmôpa he satlia a kesi châ ta. He la he chanô volleyball thokha a vaw khai ta. Chatawhta la tahmâ he football AB Futsal Group nata RA Lorrain Group zy football a vaw khai ngaita. Aw, tahmâ he daihti eima pathao dei tahpa vaw châ ta, a thao lai football a vaw khai ta. He la he volleyball chanô na thokha vaw khai ta. Aw, tahmâ he eima president Puhpa Harbachon Saihlo châ ta, he he Puhpa Pahmo executive member châ ta. Tawh he la hmâ vaw record ngâpa he eima secretary Puhpa K. Beiralua châ ta. He la he eima advisor na pano vaw y ta. Chatawhta he la he eima vice president nata finance secretary Puhpa K. Beipatha nata Puhpa N. Alfred. AB Futsal nata RA Lorrain na tahmâ football a khai kaw ei ta. He la he AB Futsal Group na vaw y ta. He he AB Futsal Group fans nama châ. He la he Laisa Jessica zy, Laisa Dongdong zy, RPP zy, tawhta la assistant secretary Derek Bikhu zy, he la he vaw chang ka châ haw ta. Nama tlô ta na pangiasa ma? Tahmâ sie khazia nama châ? Volleyball a khai ta, LM Sosai nata RA Lorrain volleyball ma khai ta tahmâ. Aw, tahmâ Laisa Nesi ta vaw service a. Aw. Aw, he la Laisa Neido zy volleyball ma khai ta. Tahmâ Mary, Laisa Mary ta vaw service a. Aw. Mary line foul le. He la he RA Lorrain chicks nama y haw lo. He he, Ross boy. Si boy. Kelly. He he, RA Lorrain chicks. He la he LM Sosai. He la he LM Sosai fans na. He la he RA Lorrain fans na vaw y ta. He la he âmo cha Laisa na mu tu lei he, hati te sa mu la he. He he hla sa thaipa Nini, Daphne kha châ ta. He la he fans na u Thanga zy tha he. Sie khazia na pakaw? Daihmâ. Aw, daihmâ. Ei nô pakaw daihmâ. Tahmâ he chanô volleyball AB Futsal nata ML Ulander a khai kaw ei ta. He la he AB Futsal na châ ei ta. Khu nama thi dai la khu ML Ulander na. Tahmâ he ma khai pathaopa châ ta, ML Ulander la tawhta point a sâ via ei ta. Tahmâ he kiapâh liana heta, chyhsa pakha vaw tao ta, ano he ahy ma châ, college vâ KTP branch heta châna hnei ma tahpa zy kha, self introduction hmeiseih ta nia vaw hnei tua sala. Kei he, Thichhôhmachâ Harbachon Saihlo, KTP president châ hai cha. Eima châ leipa ta khiahta la khazia he, atanoh one day sport hnei chi ta, a râh lôpa ta, nama hneina châ he nia na châ thei la. Aw, Christmas kô thi kô liata, daihti kô pathao chi he châ ta. He hawhpa a phuahna he, eima palôh liata vaw lai kaw ta. Châ cha, he daihti liata heta thokheina zy vaw hnei leipa ta. Noh chhôh lâ heta zâlâ he, awnano tlâtuhpa program châpa heta. Noh chhôh lâ liata thokheina zy, sport lâ châ tlyma, khei lâ châ tlyma ta heta. Thokheina zy a pao pakhy heta daihti tha kawpa hawh ta, ta he palôh liata lai kawpa ta vaw pachâ. Sâkha chyhsa vaw hnei via sala, ano he College Vai KTP liata president kô vâropi tlai vaw châ hapa châta, nama president nama châna daihti nata tahmâ daihti he theina ma na hmôna ta a pathina zy y ma, tahpa kha ngiana châpa thei ma? Aw, châ thei a. He he hmô thei mawh kawpa cha. Keimo daihti no hra, thokheina zy he reih ngia kaw ra, reih ngia kaw ra. Tahmâ daihti zy he reih ngia reih ta la sa châ leipa ra no leipa za. Social media zy pha vaw tlô kaw ba ra. Pakhy pazi zy na ra, pakhy zy he reih vaw kaw ba ra, keimo daihti no kha ra za, social media zy he ma ta ro pi ra, kaw tu pa ra, sâsâ leipa ra, pakhy zy, na ra committee zy, na ra ha chu ma pi zy kha ra, thokheina zy pua pha kaw, tahmâ zy chi he pua pha vei ta na sa zy châ ta ro leipa ra, KTP no zy, Masi no awpa la tlô pi nama hnei ri ta nama chô ba ta hi pai tia maw vaw ta, tahmâ daihti zy hra, na di kaw za, si tu kaw zy he, keimo daihti no hra, a sia via ba, se ta châna ba ra, si tu zy, reih ngia ba ra, keimo la kha via ra ma si thei ra di kaw za, na na di si na cha. Event advisor chô lâ liata Lunapi Marai. Vice President Pupa N L Fred, keima liata vaw tao ta. Atanoh liata heta kheihawhpa group zy ma a châ chai chi ta champion sala na khao tahpa nata, ta champion sala tahpa na khaopa zy hnohta, ama pha vaw pathao kaw la. Atanoh KTP sport liata heta a thei cha khiahta cha, ama zy tu, champion khai sala tahpa he. Eima khao na ta cha ta ro ta, eima ta cha sala ta cha. Champion he bu cha na la ta, cha ba na cha ta. Khao thei, khao thei na ta tu cha. Ama zy tu ta khai ya ta na cha ta. Keimo group chô liata thei na. Are lo re group na champion sala tahpa he. Khao sai ba ta. KTP secretary keima liata y ta Pupa K Beiralua cha. College Vai KTP mano, malu pakha zy ma châ tahpa ngiana châ thei ma? 494. 494 su liana chata active member he pakha zy tlai nama châ? 579. Eima châ lei na. College Vai executive member liata, Alvari Liphan ta biela, Adaki. Alvari. Sala Pupa K Beipatha châ ta, ECM KTP College Vai liata Finance Secretary rai liata he pachâ ta. Ano he chyhsa vaw hneisa, sâkha liana vaw chhipa châ sala. Are lo re mana châ ma, Ebi Foxer. Oh, Ebi Foxer. Eima football khai ma ta chai ta. Hi pawh kha nama khai ma nama? Khai ta si kisi ta nama tlô. Kha va ta nama khai. Chata, cha final khai ma pe si ta ma. Final liata chô hi chi ya kha te le chata. He ta ma, are lo re group liata. Chuba, S B nga chi ba se pi ta. Tanoh he, chapawna nama khai ma ma. Chapaw ti ma kha, kha pi ta. Ebi Foxer ta kha pi ta. Va du le 1-0 ta kô lei pi ta. Ebi Foxer ta va khai nga sa. 1-0 ta kô lei ba ta. Stop ta, third place nama tlô kô ma. Chaliata, tlô chei ngei aw, pata kha khei nem cha kha. Tahmâ khai ka na ha, ti aw pa na tlô pi ai. Si kisi, si kisi ta. 2-1 ta tahmâ, tlô ma, na. Ta. Na khai na, sana. Khai o. Pakaw ma mai ka cha. Pakaw ma na, pakaw dai ma. Pakaw dai ma, pakaw dai ma te tho ba, pakaw dai ma ta. Te vi le ta ba khai ti ta. Pakaw se ke ba ta kha ke ne ma cha ha. Nama tho ti ta na ti ne ma ka. Tho le ta, musician tak chai pa, ti le ta pakha cha ta. Ana chi ta pakha na ba he si la. Atanoh ta na mascot ta he, na pakha sa ma. Pakha sa ma. Ana he, pupa B. Bechko. Ana he, ECM KTP College pai le FC na ba ta chi ta ta, sa le ta, FC na ba ta chi ta ta. Ana he, KTP Sport ya ta, na nia sa ta. Atanoh na sa mo he, pha na ta ma, pha la chu na ta ma. Zi za tai dan no. Tanoh ta kha va item se chi na hlo a. Only football. Football liang ha ta ba hlo ta, na khai ma rai ma. First match. First match a khai ta. Te point pa na no le ta ba tu na ma te ta pa na ta, AB Folksong ta ba khai ta. Ta bia, tu chi ni of ta kha khi na sa chai ko ni ta ha. Na ching sa ta ba ha ta. Na, kha ba group ma khon sam khon. Kha champion chi ni of ta. Ma refreshment. Ti ba ni kai ta. Ama he refreshment a mani nga. Helen Kosai, group leader mei suka khetu koi. Eima refreshment eima chôta, special item, sâkha, mania hei ba o ta, laisa SB, Rampha, mani sei ta. Tabia, ana ba ma ta, refreshment eima chôta, laisa SB Rampha ha. Lasa o ta, bru o ba ta. Aru la ta, aru bisi ko tu kha. Aku kha ya la ni ko mo ta. Refreshment eima o. Hati ni kha, nang pi ta ni mu ba kha, ta ni ma tu, hati ni kha, me wa sa pa le ma tu. Ko ba la tang ti ma. Bo le ta ba la ke ta pa to, he ma la me tu da ko ba ta sa. Ko ba da re, ta ta bo tu ba ni na sa ko ba jin ni lo. Offside. Sorry, sorry, sorry. Second na ta phuh sa, phuh ho ha. First commentator na thai ha ta. Second na ta phuh yo ha ta. Ko ba ta ko ko. Ko ta siya ko ba sa ha ta. Ko ba ta ki ma ro ma ri. Ya, ta ko ta ko la ta ki ba ta sa ko ba. Ko ba ta ki ma ta ko ba ta ni le ta ba la. Dari. Ko ba ko. Offside. Parai chu a pi pi kho. Wa kho. Ada ke chela, ada thei na, o ada, ada ke. Up. One, two, three, ya. Châ 3-na cha mark 30 hmô ta, AB Pokchal group. AB Pokchal group. A sâ palihna kha 25 marks hmô ta, RL group. A sâ nona kha 32 marks by LM Tusai group.